stoję przed domem mojego urodzenia od placu. Po takiemu, że ta przednia część jest remontowana i to mnie bardzo ucieszyło, bo jakże sam ostatnio była, to niestety ten dom mi się zdobył na supasta. Ja sam mieszkała na pierwszym piętrze, ale wiecie co, takie jest powiedzenie, że się nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki. No, w oczach dziecka to ten plac i ten ogródek, bo tam był ogródek, widziałam jako taką puszczę amazońską. My się sam bawili, bez myłomali, tam stała ta kolauba, w której my se robili rozmaite, dzisiaj by my to padali grille, ale my tak na patyku nad ogniskiem. No i co wam mogła padać? Patrzę, że się ten płot zmniejszył, a jako dziecko to mi ciężko było na niego wyjść. Chlewików to już nie wiem, czy tam są króliki. Są chleewiki, ja? A hoduje tam to króliki? No to są chleewiki na zupaczkach. A mało kto wie, że w domi to się prało pranie duma, a blank na wierzchu była tak zwana góra. Góra, czyli strych. I się niesło te pranie we wasz korbie na góra. Bo już w blank nie macie pojęcia, jak to dawniej wyglądało to życie. My se zarostki podymy w te miejsce, skąd faktycznie ta moja familia się wywodzi. I ka jest początek w ogóle mojej rodziny. Bo ta pani Gertruda, z którą my przed chwilą gadały, to ona mi padała, że sam w tym domu mieszkali moc bogate ludzie. Bardzo bogate, do nich sam należały te zakłady, które robiły tera, czyli smoła, różne chemiczne rzeczy. I ja wiem, jak oni mieszkali sam po drugiej stronie na pierwszym piętrze, ale my też mieli piękne mieszkanie. Ale tak po prawdzie to moja familia się wywodzi z zupełnie innego domu, z takiego najbardziej einfachowego familoka, z tak zwanej Elfki. Zaproszę was. De facto część męska mojej rodziny, czy w ogóle ta od strony ojca, wywodzi się spod tego numeru. Spod tak zwanej Elfki, kaj mieszkały Elwry. Elfka no po jedyności, ale co to Elwry? Elwry to były bezrobotne. Te ludzie, które na każdego 11 miesiąca dostawały zapomogę. I jakbyście się podziwali na ten teren, on tak upadł w dół, to jest już ostatni dół, ostatni fabulon przy ulicy Wyspiańskiego, idzie Kurawie i jak żeście słyszeli, jak pani Gertruda usprawiała, rama wylewała to aż dotąd, także one same piwnicy też ta woda mieli. No szczęśliwie nie była jeszcze tak zabagniona i zanieczyszczona jak za czasów socjalizmu. Chodźcie, idziemy dalej, pokażę wam jeszcze taką ciekawostkę związaną właśnie z Elfką i z takim typem kamienic. Takie narożne familoki często miały dwa infarty, dwa wyjścia, nie wejścia, a wyjścia. Po takiemu, że tu mieszkali najbardziej biedni ludzie i często jak ich szukał jakiś tam wierzyciel, to mogli uciec w drugą stronę, czyli od zupełnie innej ulicy, albo podawali blank inny adres, no i nie szło ich znaleźć. Ale Jose, i sam był infart, ale Jose sam specjalnie stanęła, co by wam padać, że jest takie powiedzenie, że człowiek wraca z wojny z tarczą albo na tarczy, czyli jak mota tarcza, to przyjmie ją i jest zwycięzcą, a jak go nie są, to na tarczy to Polek. Ja mogę padać, że część gałęzi mojej familii wróciła się sam z tarczą po takiemu, co ta pierwsza apteka, która sam powstała w tym miejscu, to założyła moja rodzinka. Także no tak się los czasami plecie. Na końcu ulicy Wyspiańskiego przy skrzyżowaniu z Długą był taki sklepik narożny, do którego się wchodziło po schodkach. No sam stoję w tym miejscu, już nie ma tych schodków, ale sklep jest i no wejście jest z tamtej strony, ale co my sam kupowali? Wiecie, to był taki typowy sklep, czwarc, mydło i powidło i
właściwie muszę się wam pochwalić, że mam zdjęcie z familii, jakiś ujek, 12 roku, we zima, stoi sam przed tym sklepem i to może być rok 1928, czyli on już wtedy fungował. Tam było kapusta w beczkach, ogórki w beczkach, nie? Teroski jest kwaszona, wtedy była kiszona i szło się kupić na łobiot, tela wiele się chciało. Brauza my sam kupowali, czyli oranżada w proszku, przysmak dzieciństwa. Lizoki mieli byle jakie. To muszę padać. Lizoki były fajne kaj indzi. Ale cieszę się, że to miejsce sam jest i ja wam powiem, że widzę, że w Chorzowie Batory, czyli w Hajdukach Wielkich, zaraza na kasztany jeszcze nie padła. Bo tu zawsze kasztanami obsadzali ten teren. I to jest na pewno drzewo, które sam stało już jakieś 50 lat temu nazad. Stoję przed kościołem pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusowego. We Hajdukach Wielkich dzieli się kościoły według trochę innego mustra. To jest tak zwany Nowy Kościół. Mimo że on był wybudowany w czasie II wojny światowej, czyli nowo z widzów, to już jest moc stare, to jest Nowy Kościół w odróżnieniu od starego kościoła po drugiej stronie torów, jak się to pada. Ale wiecie, z tym kościołem to jomą związano jedna taka historia, mianowicie jak już po wojnie, zarostki po wojnie, zaczęli tak trochę pięknie ozdabiać ten ołtarz, to ksiądz proboszcz ówczesny wystosował do okolicznych mieszkańców taki monit, żeby dali mu marmurowe blaty, bo w skład mebli takich wypasionych była tak zwana umywalnia i ona miała marmurowy blat i ten marmurowy blat tak się akurat patrzył księdzu naokoło tego ołtarza. Ksiądz obiecał za to, że do drewniane deski, co by to tak nie, a to korzy taki blat, to była ta jedna taka tafla wedle tego ołtarza. I teraz nie chcę tam włazić, bo jest msza. Myślę się, że to dali tam jest, bo to było dość cenne i tych blatów ludziska się pozbyli wszyscy, ale u mojej babki to akurat tego blatu długi czas nie było, a deski to musiał mój tata spatrzyć, bo ksiądz jakoś zapomniał o tym, co u mojej babki też ta dziura jest. Ale wiecie, jak się coś buduje, to się buduje dla przyszłych pokoleń i ja myślę, że ludzie, co dzisiaj mieszkają w Hajdukach, ja sam trafiła w tej mojej dawnej kamienicy, ludzi, co już zupełnie się wymienili, co już tam żaden nikogo nie pamięta, jedno inno było nazwisko, to też się dla nich robi. I oni se idą do kościoła i widzą fajne takie naokoło ołtarza, piękne marmury, a może nawet nie wiedzą, skąd te marmury się wzięły. Z blatów od umywalni rozmaitych ludzi, które sam pospołu mieszkali. Chodźcie dalej. Za moimi plecami jest tak zwane osiedle Ulricha. Całkiem niedawno, że się dowiedziała, co to słowo znaczyło. Ono zostało wybudowane na terenie dawnego szybu kopalnianego Ulrich. I jak się dobrze podziwocie na linia tych właśnie domów, to obejrzycie se, że ten dom tak wyraźnie się eknął, tak leci w dół. Po takiemu, że tam pod spodem jest, no jeszcze są takie ślady tych wyrobisk i najbardziej ucierpiała właśnie tamta część. Ja zresztą pamiętam, jak ją mieszkała jeszcze tam na Wyspiańskiego 6, że się zdarzały takie tąpnięcia, że nam się ten Krumleuter puszczał, że nam się drzwi otwierały, mimo że były zamknięte na 2 obroty. Także tu jeszcze ta ziemia pracuje. Zresztą go dała gwom, że do mojego domu wiedły 3 schodki, a teraz to je równo ze gruntem, także to tak wszystko siadą. Chodźcie, idziemy dalej. Jakby się cofnęła maszyną czasu, to stojąc w tym miejscu, stołabych tak popas we wodzie. Długo bych nie postoła, bo ta woda, która płynęła, czyli rzeka Rawa, była pełna fenolu,
zanieczyszczeń. Śmierdziała okropnie właśnie fenolem, zwłaszcza sobota, niedziela. Spuszczali fenol, w to no już oszczędza. I ja pamiętam, że my się boli okna otworzyć, jak było ciepło, horko, bo tak śmierdziało. I ja dokładnie stoja w tym miejscu, kajtarawa pod nami płynie, ale dali jakby by się cofnęli. Moja mama, 29 rocznik, padała mi, że jak ona była mało, sam na uliku mieszkali, to one na łobiot chytali raki. Szli z kibelkiem małym, czy z jakimś innym bechalterkiem i te raki w tej rawie łowili. Na łobiot. Wypasiono impreza, nie? Po co to godą? Po to, żeby wam uświadomić, że raki nie żyją w byle jakiej wodzie. One muszą mieć czysto woda. Sam też były ryby. Ja nie wiem jakie, bo mamulka mi nie padali, bo to było za bajtla. No, że się obróciła i taką podobną ruła szła bez raba. I my jako dziecka oczywiście nie po moście chodzili, bo sam był most. I no po tej rurze. Mama mnie zawsze za to strasznie karciła, ale ją specjalnie tak stanęła, co by było padać, że tam, może no i starsze mieszkańcy pamiętają, tam są te zabudowania i garaże, były takie ogródki działkowe, które się mianowały Czereśnia. No nie wiem, idea ogródków działkowych jakoś tak zamiera powoli, bo ludziom są grunty potrzebne, ale tam każdy z okolicznych mieszkańców, kto chciał, miał ogródek, lauba, mógł się tam sadzić swoje gemizy i co tam chciał, a na środku tych ogródków, na środku czereśni był taki stawek i tak, aż się wam boję powiedzieć, że był wielki, bo się pokazał mój plac dzieciństwa mały, ale był stawek, w którym też były ryby i w którym były waseflie. Ja hodowała rybki, póki mi ich mój kot nie zeżarł i chodziła sam na waseflie, co by nachytać rybkom pokarmu. Pewnie nie było takich sklepów, jak szło wszystko kupić dla zwierza i dla rybek i dla większych. I no ja to musiała przynieść. No i najciekawsza jest rzecz, że ja zawsze przyniosła nie to, co trzeba. A to kijanki, którym bez noc wyrosły nogi i się rozbiegły po kuchni, tato to chytał na gazeta. Albo małże, którym chciała zbudować ich prawdziwe środowisko i do tego mi były potrzebne wszystkie garce mojej mamy, a ona je niesprawiedliwie po tym do obiadu potrzebowała i mi te małże przeciepowała do jednego wspólnego garca, także ścieśniała im miejsce zamieszkania. A tam no już was nie będę nudzi, bo tam są zabudowania, tak jak pokazuje, czyli sam stołach w Werawie, za sobą mam Czereśnia, a sam, to już nawet ja nie pamiętam, był kamieniołom. I oto ino wiem ze słów mojego tatulka, który mi, bo sam już było hasie, ludzie sam suli rozmaite hasie, a tatulek mi padł, kiedy ja się go zapytała, po co sam tela hasio jest, to on mi padł, że sam był kamieniołom i ludzie to zasypywali właśnie, co by, bo on już nie fungował. Chodźcie dalej. Stoję przed moją dobrą szkołą podstawową. Sam są właściwie były dwie szkoły, 36 i 37. Sam była 36, sam 37. Ja chodziła do szkoły 37, czyli jakby się podziwali, to stąd widzę nawet róg mojego domu, miała plan blisko Piekty, a 20 metrów dalej od tamtej olejnej kamiloku, właściwie kamienicy, to była kamienica, to był ten sklepik z tymi lizokami, o których rzeczko musiała sprawę. Chodźcie, idziemy dalej. Jak pamiętacie, jeden z moich filmów, na którym rzeką pokazywała mu parawan, a na parawanie było przyklejone zdjęcie właśnie sprzed tego budynku z całą Radą Miejską, to po przeciwnej stronie samstwo mój dziadek. Ja się sam nie ustawiła, no bo widać te wszystkie dziwne tablice, ale ja stoję dokładnie po drugiej stronie i co to jest za budynek. Za moich czasów to ja już pamiętam,
że to była milicja obywatelska, ale zdjęcie mojego dziadka i całej Rady Miejskiej było z roku 1928 i on był taki najmniejszy, ale najbardziej chyba zadierą, a tu na samym dole, w tej części siedziała taka kobieta, która była obleczona po śląsku i miała na głowie taką purpurka. Ja niestety nie zapamiętałam, jak się ona nazywała, bo mój tatulek jeszcze pamiętał, ale wiecie, przyjechałem sam z Kasią i bardzo się cieszę, że znikło odrodzenie, że sam już jest informacja o tym, że to odnawiają i sam na górze te wieżyczki już są odnowione, bo ja się strasznie o ten budynek martwiła, że on richtig ludzie na supasta. Pokazuje się, że nie. No nieważne, kto to będzie miał i to sam zrobił. Szkoda by to było rozebrać na cegły. Chodźcie dalej. Kasia ma lepsze oczy niż ja i wypatrzyła, że richtig się sam coś podziało, bo ten to budynek dostał już taką przywieszka, że to jest zabytek, że było to we Hajdukach Wielkich i dalej jest, z czego się bardzo cieszę i że to jest gmach ratusza. Także no naprawdę kamień serca mi śleciał. A jak się sam przyjdziecie na jakiś spacerek, albo też Kasia wciepnie zdjęcie, to się troszkę więcej o tym dowiecie. Ja się bardzo cieszę, że mam zdjęcie z tych schodów, bo one się może jeszcze sam, jak to już otworzył, przyjdą na same otwarcie, przy samym wejściu. Także kto jest za to odpowiedzialny, mógł stąd autentyczne zdjęcie. Za moimi plecami gniazdo żeńskiej części mojej rodziny, czyli dom, który my roboczo nazywali Górka, bo sami już za tym domem nie było nic. A Górka po jakiemu? Po pierwsze mieszkali w Lagna-Wierchu, na najwyższym punkcie, a po drugie, tak jak wam pokazuję, tam się znajduje richtig góra, tak zwany Hugoberg, kaj dzisiaj jest już wybudowane moc piękne osiedle. Ale wiecie, tak życie się plecie, że są smutne i wesołe rzeczy. Sam niedaleko tego miejsca znajdowało się w latach kryzysu, czyli pomiędzy latami 20 a wybuchem II wojny światowej, miejsce, kaj wydawali każdy dzień zupa dla bezrobotnych. I ja kiedyś przemierzyła ta trasa, bo tam kaj żeście ze mną byli na ulicy Wyspiańskiego 6, a właściwie Wyspiańskiego 11, bo tam jeszcze ta moja familia mieszkała przed II wojną światową, no to mój tatulek i jego bratek mieszkali pospołu z moją babcią i dziadkiem, czyli ze swoimi rodzicami. I mój tatulek miał obowiązek, a jemu wtedy było 11 roków, iść z wielkim garcem. No, my z Kasią jechały 20 minut autem, a on szedł z tamtego końca miasta, to tam Kasik była ta garkuchnia, po zupa. Czemu babcia nie szła, albo dziadek? No dziadek walczył o socjalizm i o dobro innych ludzi, a nie o dobro swojej rodziny, a babcia go w tym dzielnie wspierała, przepisując piękne śpiewki patriotyczne i ja zawsze się sam nerwuję i wpadłem, że ja jest daleka od polityki, bo mam wyrobione na 10 pokoleń do przodka polityka, a dziadek poległ w Dachau, zginął w Dachau, zakatowany. Także tak się kończą takie walki, jak się człowiek nie zajmuje swoją rodziną. Mnie jest zawsze żal tego mojego tatulka, który z wielkim garncem ciągł po ta zupa, a potem jakbyście taki garniec nafolali choćby wodą, to jest minimum 5-6 kilo plus to, co tam było wsadzone, a po drodze dziecka go biły, przezywały, że jest zupkosz, bo jest od bezrobotnych, no bo mój dziadek nikaj roboty dłużej nie zagrzał, no bo jak tak walczyło ta Polska nie tako jak trza, no to go zaroski z tej roboty wyszturchali. Idzie, wlazła na dziadka, a miała go dać łoty w domu. No ja niestety nie wszystko mogła padać, nawet adres rzechwą tak trochę zasłoniła. Po takiemu, że sam z tym domem jest związano pewna legenda,
a ja nie chciałaby, żeby się sam ludzie nerwowali.